Nid yn y swyddfa'n unig y mae llawer o staff yn gweithio erbyn hyn. Gyda thechnoleg yn datblygu, mae llawer o staff yn gallu gweithio ar eu dyfeisiadau eu hunain lle bynnag y maen nhw cyn belled a bod yna gysylltiad ar rhyngrwyd. Eu bod o fantes i gwmnïau bod staff yn gallu gweithio o wahanol fannau, mae hefyd yn dipyn o gur pen o ran diogeledd. Yn aml iawn, nid yw cysylltiadau Wi-Fi mewn mannau cyhoeddus, megis caffis a bwytau yn ddiogel. Mewn gwirionedd, gall ffonau clyfar gael ei gosod fel canolfannau di-wifr, gydag enwau cysylltu tebyg i gaffis a bariau mwyn twyllo cwsmeriaid. Dyna pam ei bod mor bwysig cael rhwydweithiau rhithiol preifat diogel i gadw gwybodaeth a dogfennau'n ddiogel. Mae rhwydwaith fel hyn yn llwybr diogel rhwng y gweinyddion a chyfrifiaduron aelodau o staff. Os ydych chi'n gweithio yn rhywle heblaw'r swyddfa, mae'n holl bwysig nad ydych chi'n gweithio ar rhywbeth sensitif. Nid yw'n ddiogel o gwbl anfon ffurflenni treth, gyfrifon neu gyflogau staff dros gysylltiad Wi-Fi cyhoeddus. Mae'n rhaid cael polisïau hefyd rhag ofyn y bydd dyfeisiadau'n cael eu colli neu eu lladrata. Mae'n rhaid o leia gael cyfrin air i allu agor ddyfeisiadau. Yna feddalwedd ar gael hefyd i gael gwared ar ddata ar ddyfeisiadau o bell. Pe bydden nhw'n cael eu lladrata, o leia byddai'r dogfennau arnyn nhw yn cael eu cuddio rhag pobl ddrwg.